Suriname, so lobby, so crack in Abrasi, you eat that. Now you black boy, make music for the skills for the first time here in Suriname, right? So, one year to do special. En deze speciaal voor mijn lieve broeder, de man himself, Triple R Promotion, Rick Danai, zoals een lobby, krijgt hij in Abrisi. Je weet het.